أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العظيم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين دهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. قال رضي الله عنه والكتب السماوية. والكتب السماوية artinya wajib kita percaya dengan sekalian kitab-kitab yang diturunkan dari langit. Jadi kitab-kitab yang diturunkan dari langit, Al-Quran, Taurat, Jabur, Injil, mustahil tidak percaya. Dalilnya تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. Artinya, bermula turunnya kitab itu adalah daripada Tuhan yang bijaksana. Nah, jadi kita wajib percaya dengan kitab-kitab yang diturunkan oleh Allah kepada para rasul-rasulnya, terutama bagi kita umat Islam, yaitu kitab kita adalah Al-Quranul Karim. Nah, Al-Quran ini adalah kitab-kitab yang menjadi imam dalam kehidupan kita. Nah, jadi Quran ini imam. Nah, menjadi imam kita. Nah, kenapa jadi Quran itu jadi imam? Karena rajin ditakuni urang dalam talakin, وما إمامك, ya. Hah? Apa ikutan angkau? Apa imam angkau? Nah, jadi Al-Quran. Kenapa ikutan? Apa nang terdapat di dalam Al-Quran, kita berusaha minta tulung lawan Allah handak manuruti. Nah, apa nang dalam Al-Quran itu adalah isinya dalam Al-Quran itu lebih baik akhirat daripada dunia. وللآخرة خير وأبقى. Ya, kita di Jumat. Akhirat itu lebih baik dan kakal. Sadangkan kita masih hidup di sini, di dunia, tapi kita beisi pandangan nang baik banar itu dasar hidup di akhirat. Di sini pang jar, di sini nih hidupnya satumat. Kita hidup di sini kada lawas, paling lawas 100 tahun, matian. Kada menyandang di sini balawas-lawas. Urang munyak jua malihat. Ih, dulak sudah. Kita saurang gin bisa ai dulak dari bacaramin. Tuha aku ni jar. Heh, bamula sudah tu kada saurang. Huban pina mamutihan sudah. Batuk pina tarancak. Mata bakabur. Nah, dunia ni kada boleh tuli. Ini handak balawas-lawas kada kawa jua. Paling landang kira-kira nang kita-kita ini nah 100 tahun. Kakanakan nang taduli ini kira bisa taanum lagi sako. Iya. Nah, panginya tu kulihat lah tangah malam anu bawiritan. Jam 1, jam 2, SD aja masih ini SD. Jadi utaknya tu taparas, yang pina tuha tu kasihan. Balum kawin dikira 70 sudah umur. Siang sakulah, malam jam 1, jam 2, nah, ayo, ayo, bang. Iya. Maka kakanakan kita ini tatular, pian. Di HP itu, ayo bungul, ayo bungul, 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 anjing dia. Jaku, kanapa ini siwahnya? Berarti iwal HP-nya bapandirnya. Musian itu ta igau-igau ni kuitan mengiau. Nah, apa bungul aja nak, nah tarok kam. Ih, nah kekanakan kita nih. Sian, maras ya pian melihat. Makanya ini sadang kuitan sudah. Nak, jangan begadang, lawang sunduk, keluar tetap inya. Jadi lalungkang. Keluar aja lalungkang pulangnya. Hah, di sini kada cuma begadang kakanakan sini satu lah. Ya udah kami di situ pian ya. Tengah malam ini asli ya. Iya makan lah, asik banget lah. Itu jangannya malam-malam baca Quran. Jadi wali buhannya itu. Kada ngalih kita menyebab halamat kampung. Beenam, betujuh, nah jam 1, jam 2. Kakanakan aja paling 11, 15 umur. Oh. Tahu nang apa dikatiknya itu? Ada jua nang bapandir, ada jua nang kaumur. Iya. Aduh, ya. Nah, apa jago aduh, siapa memukul? Hai, itu hantu di belakang kada tahunya. Ini lagi hantu, kada tahunya, asik tuh kok nah. Aneh jua pian. Nah, jadi kita-kita ini nang tuha-tuha bagamatai bapikir manyubalah ka akhirat. Kanapa jadi manyubalah ka akhirat? Bukti pang sudah pina ada di awak ni hipak. Handak mangarasi di sini banyak baharta, awak sihat, rumah ganal, tapi tuha sudah. Tuha nang urang rumah ganal gin datang tuha kada nyaman lagi. Apalagi nang balum handak baisi rumah ganal ja. Umur 70 handak bagawi samalaman kada sanggup. Kada hujan gin lumpuh udah. Ni bapaling ni baungut. Jadi jakai tadi jadi baungut. Nah, malah batukan kita tuha ni. Napa baungut ni? Bapikir. Bapikir, ngapa nang dipikirakan? Maingatakan bahari. Ngapa nang bahari? Lagi enum banyak sambahyang, banyak tatinggal. Bagawi, anu, matahari ditungkati. Kada tahu nih, sambahyang kah kada kah, panting dapat duit. Sudah tuha, panyakit datang. Kawan matiannya kalimusan lawan sudah. Kawan akrab mati, dangsanak arwah dua kali bahaul sudah nih. Saurang si kuhul betok nih. Ini sadang maranung nih, napa bila aku berangkat. Nah, bila mau hati kita nang tuha-tuha bamula sudah nih, aku nih parak mati nah. Mau baik tuh, mau baik. Di mana baiknya? Insya Allah nang panyarikan kada panyarikan lagi. Napa bahari panyarikan? Cucu bukahan. Wahini nih handak rokok kah? Tukarakan cucu. Handak bang ai, parai. Parai rokok, parai ini. Handak bamula baiknya sudah. Lawan bamamai pulang bahimat-himat. Bahujung darah tinggi. Nang maupah kadada, cucu bajauhan, bini muyak. Dia nang bini, kai ini pina mamai, mamai. Alahan pada radio rusak. Mun radio rusak, kawa jadi timbai. Maka urang tua ni tugul pian. Bingung jua. Garunum, garunum. Ini jadi rusak lagi nang garunum tuh. Anang anu aja lah, tasbih aja pakai nah malam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Tuhan ampuni ulun banyak salah. Balajar hati manguntakan mamandiri Tuhan. Sumalam-sumalam nang dipandiri anak, cucu, nak bagawi, nak lah. Kumpulakan nak ai duit sumalam ne. Pokoknya nak ai nang sugih itu dasar nyaman nak ai udah sugih. Nah, pang anak ni gawi kumpulakan, gawi kumpulakan, babayar maunya. Sampai inya tuh bulanja kada hakun. Anak sugih ikam. Lapar di pasar parak raum kada, kecuali raya-raya yang mau makan. Ah, kuitan mah deh, kumpulakan nak ai kapiki, rumah ganal nyaman nak ai. Belum tentu. Bang, duit banyak ulah rumah ganal dapat api. Napa kabar? Kada, duit banyak kada pasti nyaman. Kita salah mengira, kita mengira duit banyak ni nyaman. Kada. Ayu ja. Bila duitnya banyak, banyak jua pikirannya. Banyak jua urusannya. Lihat aja pian lah, contoh ringan aja kita nah. Urang baisi kapal lawan baisi jukung lain. Baisi kapal ni nah, ari hujan ni baganangan, mun kada karam Masih nih, maka pina burung maling karamiakan nih, ha. Mangganggu kalo nih. Ada bisi jukung, sambung nih aja handak pacul. Ah, hujan sarah hasil burung maling kan hakun manggaduh janya. Ha, ini ja handak guring tuh. Ada kita kapal tadi nih. Kik, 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 jar burung maling. Umanya, lah kita kapal. Ya nang bangun tuh nah, sintar, darah pulang tuh naik. Munnya bagana kada mau guring, kupi pulang secangkir tuh nah, ting, ting, ya. Hah, ni nang artinya nang kelas-kelas ringan aja. Ada orang-orang nang sudah diberi Allah petunjuk, orang-orang saleh, orang-orang alim, orang-orang wali, inya makin banyak duit, makin tanang. Tuh orang wali, kanapa inya kawa makin banyak duit, kada tapi sibuk? Inya dasar mamandang ini rejeki ampun Allah, ampun Tuhan dalam hatinya nih. Ini ampun Allah, jadi amunnya kadada, sidin nang manjulungi, sidin nang maambil, inya kada banyak ribut. Hilang sandal, kada apa-apa janya. Baik jua sandal kada batis, han. Ada kita mun hilang sandal, bisa sambahyang taat nih. Maka sandal kulit lu setangah nukar. Hanyar saruan sakali, bari turun, tatinggal bakas. Iya nang Al-Fatihah, mudahan menyumpuni panas inya. Ha, bisa ada tahan kita. Orang wali hilang. Lihat di sini pina kadada jua, bisa bagus di sini, banyak pulang aku, nukar pulang sini. Nah, kita nih anu lagi pang, apa tuh lah, marasa lagi hati kita nih nah memiliki dunia nih. Orang nang marasa memiliki hatinya dengan dunia, hidupnya kada pernah bahagia. Bujur ya? Kada pernah bahagia. Kanapa jadi kada pernah bahagia? Duit banyak, takutan kalu hilang, takutan kalu bakurang. Nah, hilang 1000 abut. 1000 tuh kada ingat maandak, padahal duit di dumpit tuh 5 juta. Duit nang ada nih, 1000 kada ingat maandak, setengah malaman caramahnya. Sayangnya 1000 rupiah, palara pintu sabigi, bamacam-macam nih, ayatnya panjang nih. Ini urang tambah nanyok nih nah. Padahal duit bepak lagi duit. Ada nah kaya ini, ini aku mencari. Hah, pusing kita itu dunia. Jadi dunia ni amun kita hidup nang tuha-tuha ni, ayo bapaling sudah. Bilanya anu banyak bakalah ha. Bahari babagi badangsanak, takurang kada hakun, wahini hakun aja. Mun ikam pina kada baduit, ayo ja. Ambil hak marah aku sadikit barang. Baik sudah nih. Ni urang sudah ingat bamula ingat akhirat. Jadi kita nih jangan tapi bagana di sini pikiran, pikiran nih. Mati parak kawan banyak sudah matian. Datu nini sudah lawas bahaul nih, lawas sudah. Ini tatinggal kita aja lagi, ugutnya tatinggal. Ih, kada gagampangan, ya Allah. Mudahan salamatan kita matian. Mati ini sebuting aja, mudahan selamat. Kita mengaji ini nah, handak supaya mati selamat aja. Kalu pang ka majlis taklim handak sugih, kada. Ka majlis taklim supaya dipuji urang, urang panuntut, kada. Ka majlis taklim supaya menjadi urang alim, kada. Supaya mati kina selamat. Apa arti selamat? Pinandu bahwa nang ditakdirkan oleh Allah dengan kematian ini, kita hakun maakui dan baik. Mudahan, wahini takutan pang balum lagi. Handak lah mati, indah tu jawabannya. Tapi munnya Ijrail datang, indah. Iya akur jua. Ini nang supaya Ijrail datang, mati dah. Inggih, mudahan tu nah. Makanya dilatih nih, dilatih kita nih, latihan baungut nah malam nah. Kanapa yu jadi kita nih lah takutan kada baduit. Hati kita nih ya Allah. Takutan duit bakurang, ada nang kada sing duitan nih pabilakah sugih, macam-macam nih pikiran nih. Nang kada baduit nih pabilakah urang sugihan barataan. Saurang kakaini ha, ngaran ka kada cucuk. Kada. Ii, batasmih tiga kali, 10 kali sudah batasmih, tatap aja kaya itu jua. Nah, ngapa salahnya? Kadada salahnya. Nangapa nang dijulung oleh Allah lawan kita, Kita belajar berbaik sangka lawan Allah. Ayo ha, urang tulak haji, saurang balum lagi tulak haji, kada apa-apa. Karena haji ini bagi urang nang mampu. Mun kita kada mampu, kada masalah kada tulak haji, kada usah bingung. Mun aku jar, urang tulakan haji dangsanak barataan, aku haja tatinggal kada jadi haji. Di mana rumusnya aku nih? Maka tangking pusat tu sama. Ih, anu paung di situ jua kuitan. Kada apa-apa, kita kada mampu, kada ada rumus, kada ada masalahnya. Jangan sangkal. Kita ni bahanu sangkal. Nangapa bilang disangkali? Urang ka surga, kita kada jadi haji kan bisa ka surga, kada mesti. Biar kita hidup sederhana, hidup susah, duit kada tapi kaya di urang, rumah sederhana, tapi pang sembahyang rajin, di rumah tangga dua laki bini baakuran, ada jua pang bakakalahi lah 5 manit haja, 10 manit tahu lah satumat dah. Iya, guring batatayai kaina. Iya, kada apa kita. Nah, apalagi ke majlis taklim turun. Kita ni nah, ini nang kaya ini pang lagi gawian nang tuha-tuha ni, manuntut ilmu, belajar kebaikan, mengamalkan kebaikan, maingat dosa-dosa bahari. Mudahan duduk di majlis menghapusakan dosa bahari. Banyak kaya bahari kita ini. Jangan bahari, wayah ini kan banyak badosa. Kanapa ya jadi kita wahini badosa? Anu beliau ai, mun kita itihi, bilang handak sakapanjangan kita ini baisi dosa. Pian ulun sama. Ini kita baakuran haja kita. Amun direnung-renung pian ini kita barenung bujur nih nah. Kada nang baiknya ini termasuk ulun surang. Jadi ulun kadang-kadang bingung pian lah. Suruh pian kayaknya bingung jua. Saurang banyak jua penyakit. Maka sama ni kita bapanyakit barataan nih. Lihat penyakit kita. Sembahyang kita. Baudu, sembahyang, Allahu Akbar. Di dalam sembahyang ini full mangaku bahwa saurang nang kawa baibadah. Nah, penyakit kalau kita. Padahal sembahyang ni sudah nih, nang julun ti kita ni kada mau pas lagi. Sembahyang. Nah, tapi amun ingatan jangan dibaca lagi, makinnya mana ingatannya ka hulu, ka hulu, ka hilir, mana mangaku saurang, imbah salam tu bacungul lah ka hambin, kisah saurang baibadah pulang. Ni nang banyak julun kita nang di dalam, jangan bahari, nang wayah ini kan masih diperbaiki nang kaya ini nah. Bahari itu sudahnya sambahyang kada. Pokoknya nang penting begawi dapat duit jadi sudah. Wahini sembahyang, membujurakan sembahyang ni liwar ngalihnya. Bukan nang belajar rukun sembahyangnya mudah aja. Maamalakan sembahyang ni nah, jangan marasa seluruh sembahyang itu gawian saurang, jangan marasa. Ayo, maka kita ni bahanu dasar kita. Ada nang manyambat lah, boh yo, ini kisah panyambahyang, napa ikam ya? Han sangit. Kita ni nah dipadahkan urang kada panyambahyang, takut. Madasar bujur kita ni sambahyang kada mupas. Ayo marina. Baamal baibadah rasa surang, baisi ilmu rasa alim. Yo, banyak baharta julungi Tuhan rasa saurang urang sugih. Talanggar barataan ni. Kada ingat lawan urang nang manjulungi sagalanya. Wa ma bikum bi ni'matin faminallah. Apapun nikmat nang di wadah ikam itu, itulah dari Allah. Baik harta, baik ilmu, kabungasan, kaahlian, kapintaran, ampun Allah. Kita ni rancak taakui ini kahibatanku, ini kabisaanku, bah, mun saurang marumus ja, kada betah kada jadi, maka pina jadi tarus urusannya ni. Nah, ini bilang batambah kita. Nah, jadi mudahan ai sambahyang, baingat ai. Alhamdulillah, astagfirullah, tuntung sambahyang tatap astagfirullah, astagfirullah. Kanapa jadi istighfar? Karena di dalam sambahyang kada tapi ingat lawan kebaikan Allah. Nang diingatakan, pabila kah sapat ni turun, nah, tabuat tampirai di dalam sambahyang, luka, marinding bulu awak mun kita, mun dilihatakan oleh Allah Ta'ala, kita sambahyang, di dalam awak tu taubat. Masincis, kapal, tampirai, iyo, toko, bini, minantu, takumpulan. Han, ada nah urang mang sambahyang barinai mahayal. Ayo, kada gampang. Inilah handak masuk surga, manjulung lawan Tuhan kabaikan, kada kawa kita, supan. Supan kita. Nah, mudahan ai. Makanya banyaki baistighfar. Nah, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Laki-laki, bini-bini, apalagi dua laki bini manggawi astagfirullah satiap hari. Ujar Rasulullah, "Man lazimal istighfara ja'alallahu min kulli hammin farajan." Siapa nang marutini, rutin satiap hari membaca istighfar, Allah jadikan daripada dukacitanya kegembiraan. Urangnya kada tapi panyadihan, padahal kada baduit. Kada tapi duit banyak, barinai bawajah itu pina kaya urang sugih, tanang. Padahal baras diungkap ha di padapuran tu satangah litarannya lagi habis. Tapi bininya tanang lah, banyak baras habis. Kada papa, tanang ai kada. Abahnya baras habis, siup nang lagi. Ini kada tanang, padahal itu tapi ada urang ada mengira. Kenapa? Karena amalan istighfar ini belajar sudah mendidik hati kita bahwa kita banyak mangaku salah. Sumalam-sumalam banyak mamadahakan nang salah tu urang, saurang bujur tu pang panyakit kita. Astagfirullahaladzim, mangakui salah nih, ulun salah Tuhan ai, ulun salah. Latihan tarus, akhirnya kada pernah lagi menyalahakan urang. Nang nampak kasalahan diri sandiri. Urang padahakan salah gin kada sakit lagi, dasar bujur inya mangaku badahulu. Ada kita nih, salah ikam, puasakan parang tu jar. Han, handak bapadah bujur nih. Ayo, nih, ini nah istighfar, astagfirullahaladzim. Min kulli hammin faraja wa min kulli daikin makhraja. Daripada kesempitan kehidupan kita, Allah julungi jalan keluar. Pina kada tapi baduit, ada jalannya. Habis sudah jalan barinai. Bahutang kada nang mahutangi. Dangsanak malihat haja basilit. Duit kada tapi ada. Ada tu kena jalannya. Nang dijulungi oleh Allah rezeki kepada kita. Asal bayakin ja. Maka daya Allah. Iih, sudah belajar sifat 20 nini, nang mambari rezeki tu Allah. Bila dasar ciri dijulungi Tuhan duit tu ka wadah kita, urang manguti duit tu tatap maatar, biar di Makkah. Jauh kalau marina di Makkah. Jam-jam. Rancak kalo? Mis-mis. Maatari urang datang umrah, kita kada pernah bapasang jam-jam tu. Kanapa? Mimang tulisannya ada di itu wadah kita. Baru ada maatar. Nah, matuk lawang. Pokoknya jar anak, nak lah, ujar nang kuitan, atari sidin. Nah, mangga dah, ngapa? Ni nah. Jam-jam, mis-mis, dasar ada. Kanapa kada diatar? Duit kaya itu jua, pacucuan. Jauh Samarinda, Palangkaraya, Balikpapan, mengirimi. Kada bapasang. Dasar itu siapa yang menjulungi? Dasar memang Allah. Cuma pang kada Allahnya langsung pang nang bajuuk. Nang datang tu makhluk mengisahkan bahwa Tuhan memberi rezeki. Bisa datang ini anak kita, bisa cucu kita, bisa keluarga kita. Cuma hati kita pinandu sudah, ini adalah kebaikan Allah. Hati kita lalu terima kasih ya cucu, terima kasih ya anak memberi, makasih nak lah dah memberi rezeki, berikanlah doa kepada inya. Itulah orang pandai berterima kasih, dan orang yang berterima kasih kepada orang yang menampaikan kebaikan Allah, berarti inya sudah berterima kasih lawan Allah. Kalu pang berterima kasih lawan Allah tu kada dihirani lagi, ikam jangan memberi bakas jua ha. Kada, itu salah. Tetap orang nang memberi lawan kita baik berupa duit, harta, terima kasih dan berikan doa lawan inya, doa selamat, dilindungi bala bencana dan musibah. Padahal tahu nang menggarakakannya salah Allah. Cuma terima kasih ya Allah, itulah menampaiakan kisah kebaikanku. Di mana kita tahu kebaikan? Ini pang datang makhluk di mancungul. Menjulungi amplop, ya, ini zakat jar. Ini memberi pian, ulun berniat mun dapat duit memberi pian. Tuh, kisah Allah tuh nampak sudah. Makanya kita belajar sifat 20 ni, mudahan kita ni rancak maingatakan kebaikan Allah. Kita ni nah betapa baiknya Allah. Awak dicungulakan di dunia ni, mata dilihatakan kada pernah bayar, talinga, ilat, hinak. Hinak ni sedikit banar bila kada kawa, bila kaluar, bila kada kawa manyintak gin. Dijulungi ni kada ada babayaran. Uma HP haja kamera nang kada tapi jauh tu 5 juta, 10 juta. Mata kita ni lagi harus hawas nah melihat. Berapa tu nilainya, kabayaran kada kabayaran kita, habis harta, habis awak. Tapi itu biarkanlah. Diberikan oleh Allah sebagai nikmat, gunakan jalah Ta'ala ikam kebaikan, kuupah baikannya, modalnya Allah Ta'ala, disuruh inya hakun maasi, gunakan mata, telinga menuntut ilmu, kuupah kina. Tidak ada orang yang lebih baik daripada Allah. Sudah dimodali, dijulungi, diupah pulang pacangan surga. Ada terima kasih lah kita. Han, cuma kita nang ngaran diandaki urang nafsu lah. Hi, nafsu ni kan kada hakun lapah, kada hakun. Hah, kulir jar. Hah, lapah jar. Maka nafsu ni pun kada kawa, harus disanjung inya, harus dipuji. Permintaannya tu harus dikabulakan. Bila kada dikabulakan, amuk. Tu mengetahui nafsu kita di awak ni lah. Berdoa tengah malam. Ya Allah, mudahan aku dikirimi laki nah. Laki pang jauh mandulang. Begawi, mudahan laki. Coba ja, isuk dikirimi oleh laki duit sejuta. Ujar nang bini, kabul jua doaku ni jar. Bamula sudah tu talimbah sedikit. Ibaratnya mangaku harat doa saurang. Padahal doa kita ni kada memberi bakas. Cuma Tuhan baik, kabulakan. Badoa pulang, pina tangah bulan nih, hanya saminggu kiriman, badoa pulang. Badoa sama ayatnya kaya tadi jua, pas kada datang, karancakan ja nang laki, napa dikirimi, urang gin balapah. Kada datang, manggarunum, kanapa kada dikirimi aku pulang, maka doa harat banar sudah. Kada perlu manggarunum. Tuhan, di saat doa kita kada dikabulkan oleh Allah, Allah malajari kita supaya kita jangan manja taakui bapikir. Ujar Tuhan, jaka bahasa kita ni, kada doa ikam kada nang kabul tu, dasar aku. Jadi aku kada mangabulakan doa ikam ni supaya ikam tu sadar bahwa doa ikam tu kada memberi bakas. Nya kita ni badoa kabul, badoa kabul, dikira doa surang nang harat. Nah, jadi kita ni munnya badoa kabul, badoa kabul, bahati-hati ni. Anu bajajak, bahati-hati. Kalu pina talindung nang mangabulakan, ayu kita ni badoa kabul, tiup banyu kabul, minta napa kabul. Misalnya nih, misalnya urang baranak tiup kabul, urang kada dagangan pina kada tapi payu tiup sidin kabul. Ni bahati-hati nang mambari banyu ni, dikira nang kabul tu doa saurang. Padahal doa kita kada mampangaruhi kekuasaan Allah. Itu tauhid. Artinya bahasa tauhid ni kada mambari bakas. Badoa kada kamu Tuhan mangabulakan. Jadi ai, cuma kanapa jadi kita berdoa? Karena disuruh haja. Masalah kabul kada kabul, terserah sidin. Cuma kita harus pandai membaca. Di saat doa kita kada dikabulkan oleh Allah, kita harus sadar, dasar pian nang mangabulakan, lain doaku, kada manggarunum tu. Berarti Tuhan ni kada mangabulakan ni baik. Kita tahu pang bahwa Tuhan tu dasar baik, alim, tahu isi hati kita. Sidin kada mangabulakan tu tadahulu sidin tahu pada kita. Cuma kita ni banar ai pina-pina balialihai. Balialihai, parasa kita ni nang kabul tu nang pas. Padahal kada dikabulkan oleh Allah tu, itu nang pas. Nah, jadi artinya belajar kita apa nang dijulungi oleh Allah baakuran. Garing bahanu, sakit pang garing nih, kada nyaman pang guring. Cuma mun masih manilai garing ini ada baiknya, insya Allah baranai. Insya Allah kada banyak manggarunum. Di mana baiknya? Ada yang akan pin garing sadikit di sini, tapi pacangan arah ka lapas. Ayo, hakun mana? Nih, urang garing ini pacangan diberi pahala kina, kada disiksa di naraka. Nyoba bayangakan pian. Hakun garing di sini pada di akhirat. Urang nang kaya ini jar, ini kada apa-apa Tuhan ai. Biasa haja garing. Ah, kada bamamai tu. Tapi munnya kada bapikir, menyiksa garing ni Tuhan kalau di aku, purunnya pang aku lah, barang naik nyanyau. Inya kada memandang baik pang, coba begitu bebalajar memandang baik. Kada garingnya, kada ada menggarunum tu, dasar pandangan kita salah. Jaka pandangan kita garing ni ada kebaikannya, kita garing ni dimanabus dosa, kita garing ni ditinggiakan oleh Allah Ta'ala pangkat kita di sisinya, insya Allah garing kada menggarunum. Anu di rumah kada muyak urang. Ini kasihan nama mana pamuyakan, maka urang garing ni pamuyakan kada kawa ditangguhi. Nah, mana ikam? Kada garing pang. Hah, nah, itu sudah tuh. Itu aja merasa garing ni tahu rasa aja. Kada. Garing ni ngarannya gin garing dan nyaman. Cuma bila hakun manarima diupah Tuhan. Kada gagampangan ikam garing ni, urang wali mun garing ni suka. Urang wali lah, lain jua pang, ari kita ni wala. Lalain ai. Datang garing, bu, uma, kada nyamanan garing ai. Ada urang wali datang garing. Ya Allah, terima kasih surat cinta pian untuk ulun. Kenapa? Ujar Nabi, bila Allah mencintai, julunginya garing. Duit kada tarima duitan, gawian pina kada tipas. Itu Tuhan memberikan surat cinta sebenarnya. Nah, coba kita ni kenapa kayaknya ngalih ai. Jakanya anu tuh duit banyak, awak sihat, pokoknya makan kada bapamantang. Pokoknya sampai katuha patin hantup terus, durian hantup terus. Ai pokoknya kuini kada kuini tuh ai jadi kada bapamantang. Mun sabaratannya tuha-tuha kada bapamantang, cucu kada tarasa lagi durian. Parcaya aja. Cucu, coba nang bapamantang bini, datang durian anak membari. Cuk, ni durian. Handak ai mahantup. Anu, rabah sampaian. Iya, nang cucu tuh, asik ya cucu durian ini membari. Nininya bapamantang sudah. Ayo, kada kawa kita main ai. Nah, jadi Tuhan maadakan pamantang tuh ada jua hikmahnya supaya nang dudi-dudi tarasai durian. Iih, tiwadak. Nang tua-tua mari nih, pian pamantang sawat tiwadak lah. Durian coba sabigi parasa aku lah. Tadahulu saurang mandagui pada bigi duriannya ka barumahan. Kada kawa lagi sudah, sudah dipadahakan dokter pian durian jangan makan. Kuini lah sahihiris haja, kolesterolnya tinggi nah. Apalagi sudah catatnya hibak banar nah, asam urat, kolesterol, darah tinggi, oh macam-macam. Kita nang tuha ni marinai sarang penyakit. Ulun ni bamula tuha dikirimakan anum ka ulun ni, batuha jua barangnya. Iih, uyuh jua ulun dia makan kacang baingat jua mirik sudah nah, gargaitnya rakaian. Iih, sadang sudah manuk kahulu kahilir jua bamula sudah ni. Nah, gawiannya habis sudah nah. Jaku kaya dia balum tuha banar sudah. Malihat pina kaya-kaya beruntungnya, pian pina kada manggarunum, ulun bamula sudah. Han, padahal pina harap pina babacaan nang kaya ini muha. Bamula sudah jua aku tahantup sudah. Ai bujuran banar kacang baari-ari maikut kah? Manu ka subalah, manu ka kiri, manu ka kanan. Han, buran de. Mun dilihat muha ni guna pina anu ai liur. Nah, liur. Bamula sudah ni bamula. Is, tapi wani lagi mantuk buran dia. Nah, muka kanakan is tu dikalinya tangah malam ada hujan makan is, minum isnya. Kita nang tuha ni minum is. Tangah di dokter tu jangan, di dokter kada maasi. Ya nang baendung tu jangan bajujuan. Nah, jadi kita ni mudah-mudahan nang kita nang tuha-tuha ni bagamat di malam, ayo tasbih tu jangan tapi jauh. Ni bulan Rajab parak sudah nah. Baik baamal lah, baistighfar. Kita ni manukui anu apa ngarannya, bungaran. Jaka urang manampirai nang bungaran. Kena masuk bulan Rajab 70 kali lipat kebaikan. Ayo dulu anu balajar maunting pahala dulu. Ayo ha, cuma kan balajar baik sudah nih. Anu jar bila bulan Rajab ni 70 kali lipat jar. Mana ada dulu. Baamal astagfirullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Oh, sambayang rajin. Supaya amalan kita ni banyak, mudahan dosa bahari taampuni. Ni bulan Rajab, kena Sa'ban 700 kali lipat, dan lanang umur. Bulan puasa 1000 kali lipat. Iya, nang bulan puasa tu rajin tu rame tu urang mambukaakan barinai, urang mambari kaluarga nang sugih-sugih nang pina balabihan duit, karena 1000 kali lipat. Mambari sapiring nasi, 1000 piring Wahini baru 1000 piring, berapa juta duitnya? Ah, sanggup kita. Nintu sapiring nah. Kada sangalih-ngalih, iwak sabungkah, sabungkah kada biasanya kita. Nah, hayam pupunya itu nah. Dia nang geprek kan, apa ngarannya wahini? Oh, wih. Nah, anu kai nah, sampai babuka, ya kai ayam Upin Ipin ini. Jadi betungkahan ini, kai umat cukup di sidin dah, nikam cuai baiman dah, nikam baduit dah, nikam sihat. Manjelung dua paninian, sapiring nasi aja. Hah? Ini paninian kasihan bulan puasa, mangantuk dua laki bini. Limping paling ganal di sini ini. Gabin berendan. Babilakah bingka kantang datang. Cucu kalingusan lalu cucu urang pang. Ini datang di Nagara, oh, ma ayam panggang, sati. Bayar atas sidin, babilakah cucuku di sini. Ini dapat sini nah, gabin berendam. Gabin tuh halus, gabin berendam kada muat mangkok. Ayo, nyaman gurih, gabin gurih. Ulun lagi halus sampai wahini jua hanyar dari mantan gabin berendam. Hanyar bujuran lah. Anu pin gabin gajah itu apa juga pang. Baya makan gin berendam asa kaingatan aja aku nyaman kada bepulang. Iya dah. Dasar bujur mambulik jar sudah bamula. Ayu deh kaingatan kakanakan lah. Bulu bayi banyu teh gabin uma deh. Antang hari begitu ruku sabilah. Bah, akulah yang urang kaya ujar. Itu tadi ada juga. Suki. Ayu juga sudah nyaman. Itu nyanyiannya. Man, gula bisa man gabin. Saya kalau gabin, gabin berendam. Sian paninian ha, gitu tadi deh. Jadi menjaga keluarga kaina di bulan puasa, paninian, atari nang banyak baduitnya. Barang tukarakan bingka kantang kah di Nagara situ. Sabulan tu ampat kali barang ada panin sidin. Ini napa kasian sabulanan? Limping gabin berendam. Limping gabin berendam nasib di sidin ini. Cucu, wah, oh, ma cucu, kantaki. Oh, ma, macam-macam babukaan, nang labihan. Minumannya haja ampat macam. Is campur, is cindul, banyu nyiur, uma satangah iskan. Ayo ikam, masakan pulang, mulai batanak, jarang, jarang asam. Ah, kumpul dia, masak habang, upur, oh, ma, ah. Bayi babuka, sedikit aja. Iya, nang tarawih tu kasian. Kaluar tu, anu, apa namanya, di sajadah, cindul, saluncar. Nah, baminum bilang batangah litar, bayi babuka, nah, guk, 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 ah, batahan. Ih, baya tak sujud, lek, dia bariga, saluncar cindul. Ujar nang kawan di higa bakaramat saku. Kawan di higa ni cindul takaluar. Napa babuka bilang hantu banar di tangah litar cangkir tong. Oh ma, takaluar bulan ni cindul maka cindul hijau beres tuh. Ini dikira kawan di higa urang bakaramat, bakaramat napa? Ini gelurukan. Ini jadi mun babuka puasa tu jangan tapi banyak minum banyu panyadang haja. Makan sadikit dikit, ya nang kasian guling guling. Di tarawih gin kasian bilang ah baudar. Pakai lawas tu pang, tapi kena karasan gin wahini lah. Mungkin sako akhir zaman. Anu sabulan dua bulan tu kan tarasa dia. Ini nah, raja kalau kena kipuh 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 kipuh. Parak bulan puasa kan barina. Mungkin sudah kita ni berada di penghujung zaman. Memang sudah dipadahakan para ulama, keberkahan waktu dan hari itu diangkat oleh Allah. Kada tarasa sehari, kada tarasa seminggu, kada tarasa setahun, kada tarasa baminantu, kada tarasa bacucu, kipuh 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 cucu pulang, kada tarasa kawin. Nah, bulan dia. Nah, jangan tarasa memang biasa kaya itu. Putaran dikit dikit marasa. Kipuh kipuh tengah hari. Itu teh itu takon urang batukang bamusa. Kita kita hanya mikir gitu aja. Timbul tengah hari ha. Nah, baru tukang ngitung. Ini 75 sudah nah masuk. Itu kan itu bang wajar itu kan dihitung, makanya kalau dihitung. Ini 200 lah bukan? Setengah ya. Dua setengah. 300. Iya, nang tadi betukang tuh marancana mau nyaman jadi tukang lagi dua setengah aja misalnya lah. Dua setengah sa. Aku lagi jadi tukang lagi ya. Ujar nang kada bisa betukang. Nyaman ja tukang tu ja kituk-kituk ja dua setengah sehari. Cuma coba. Beh, kada gagampangan tukang ikam. Mapikirakan panyambungan nang supaya kada tinggu tu kaya apa. Sabilahnya rukun ni nah. Ini panas kapala ni nah. Burit bapak tu. Bilanya pina salah-salah, bilanya pina irut dalam sabulan, tukang dikomplain orang. Napa ni kada baik ya? Kada gampang tukang ni. Uma, cucu kaya ngaran bulan deh, tukang ni bisa maakali. Tahu deh Musa, kalau maakali kalau jadi tukang, kada maakali nang begawi, Pak. Buka tukang ni macam-macam sambuinya, kasihan dia, Bang, doang yang masalah tafsir sadis, Bang. Tukang ni maakali ya. Tukang ni raja akal. Nyata ai. Mun kada baakal kaya manyambung ya, nang tadi pirut saminggu pirut, kena angin. Itu harus tukang tu. Nah, tukang aja gini ada ilmunya. Jadi jangan pandang dua satangahnya, jangan. Mau kada jadi tukang pian. Nah, menggaya. Kayaknya tukang di alat nyanduk. Anu bisa napa urang tu model di padi tukang. Asa udu asa bebek padahal gawinya ujar kita ringan kada. Sesuai dua setengah tu sesuai. Dua setengah lah masalah. Ini anu bujur Udin ya, Udin melakan nah dua setengah. Bilanya komplain bisa situ. Aku mah dua setengahnya sangat jadi tukang jua. Cuma tukang lain, Bang. Kada jua bisa kaya itu nih bagi Yogen itu jua. Bahwa kita sini kan tukang kada gampang lain kaya di kuta. Di pinggir laut, pinggir banyu, maka angin sing ribut-ribut nah. Maka nang boleh rumah ini misalnya jadi benda buyang, misalnya dia kada menyuayakan saku ya. Padahal urang sudah tundung, kada tahu lagi kesian aja pang. Ih, untung Musa nih tahan urang nang majlis taklim jua. Ada apa-apa di Musa biasa itu. Ih, biarlah anjing menggonggong, kafilah tetap berlalu. Weh. Nah, apa-apa. Nah, kembali kita. Mudahan-mudahan kita-kita ngini nah di akhir zaman ini sudah merasa kada terasa setahun, kira kada terasa innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mati ya. Jadi nang mati inilah mun kita jumlahakan dasar urang wali, urang nang alim wali itulah urang nang sugih disugihi. Lain pada itu beda. Membuktiakan biar urang sugih mungkin 2 juta triliun babanyak manyambat jua mati itu beda nang jirihnya, itu beda nang niatnya. Tuan Guru Besar wali Allah mungkin umur sidin 100 tahun hidup ya Allah, 300 tahun kada ganti urang manjirihi, memberi yasin, memberi baniat, banadar, mana kambang, ayo. Padahal amalan sidin hibak sudah. Amalan sidin luar biasa. Kita haplak datang mahadiahi, ayo. Sugih ditambahi sugih lagi. Itulah urang-urang yang dipilih oleh Allah. Ada kitanya sudah bulan mana tacut, mana urang kada tapi rijinya, mati, manjirihi kada, kuburan, kuburan kita aja lalu urang baujubillah minasyaitonirrajim. Ayo, sadih. Ayo, tu urang nang tacut semalam, auzubillah minasyaitonirrajim. Jauh memberi salam udah dapat rahmat. Ha, urang wali kita lalui. Ya Allah, ada nang bocah, Tuan Wali, ulun ni mudahan nah hidup lancar, usaha lancar. Masih ada perantara untuk wasilah kebaikan. Tapi tahantam tacut. Banyak belum. Ada nang urangnya mati bujur ya kan, jadi dihentu ada. Lalu jangan didapati aku lah kan. Kadada assalamualaikum jarang, ayo bayangakan nah. Ada jua lalu di pekuburan, datu, datu, umpat lalu lah datu. Nang apa umpat lalu di datu, kirimi salawat ka kami ni nah. Jadi melalui pekuburan tu jangan nang datu umpat lalu datu lah, jangan. Ih, mbah lalu di pekuburan tu nah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kuhadiahkan nang ada di komplek pakuburan ini, mudahan dapat rahmat sidin nitu. Ada kita balalu di pakuburan, hei pakuburan, datu umpat lalu datu lah. Inggih ja datu. Jangan disahuti datu lah. Pamalar banar aja datu. Jaka Fatihah kah dihadiahi kami nih. Iya. Hah, jadi mun lalu di pakuburan tu minimal salawat barang. Karena ada suatu riwayat, orang-orang yang disiksa di komplek pakuburan itu, lalu seorang laki-laki hanya sekali membaca salawat, diangkatlah azab dan siksa orang di dalam kubur berkat salawat lawan Nabi Muhammad. Nah, jadi mun lalu di pakuburan, salawat barang dititimbai sabuja bigi-bigi. Bilang kulir ba, jangan kita balik itu kah? Iya, muridnya lah. Datu, datu, jar umpat lalu. Apa kada paham jua datu ini. Iya, kaya nang maka bagamat. Mana si nang jaga situ. Iya. Beliung, padahal terus bisa main bagainya kada kenapa. Hah? Tapi kalau urang wali, ya Allah, Datu Kalampayan, Guru Sekumpul, Guru Dudi, banyak kaya Datu Paniran sampai saat ini. Mungkin berapa ratus tahun ke depan tidak akan pernah sunyi manusia memberikan hadiah amal kebaikan lawan sidin. Sidin sudah sugih. Dan sidin pun mampu memberikan rezeki parantaranya dengan orang-orang di sekitar makam wali. Cocok aja. Urang wali itu memberi berkah dunia akhirat. Ini Sekumpul nih, kini kita dalam haulan pulang lah. Nah, ayo. Ada kegampangan nih. Nah, 10 hari kemudian lah. Nah, ayo, amunnya ada rezeki tulak di tahap Sabtu jar. Jumat lagi ke liburan dulu kita ya kalo. Jadi ulun kalau handak ke Sekumpul Jumat nang akan datang di kina, liburan kita sekali dulu lah. Ka ulun ya, ulun berangkat sekarang. Ulun ini bisa bedahulu, bisa kalau ada mintuha dahulu. Namanya ada mintuha jauh di Gambut situ, Marina. Mintuha ulun deh. Gambut, tahu lah band Gambut namanya. Urang mana Gambut tuh parak Banjar, itu bujur deh. Ulun lain. Gambut tuh lah gadis manis berhati lembut. Cucuk bini urang Gambut. Nah, iya, macam-macam ngalih ya untuk bercamuh ini kaya itu pang. Nah, jadi kita ini mudah-mudahan kita nang tuha-tuha barang nih, malam-malam tasbih, ayo kalau tasbih apa kena, Allahumma sholli ala Muhammad, istighfar, astagfirullahaladzim, subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah. Apapun yang dibaca kebaikan, itu akan kita putih kaina di saat kita mati. Ayuha di sini seadanya haja. Iih, kada tapi baduit ka. Ayuha rasakan haja. Inya ampih haja, ginannya mati ampih. Iih, garing ka. Kada kada dirasakan mana bukah. Iya, kaya ini jua. Kaina ampih haja, bisa ampih. Nya mati ampih ha. Nah, tapi pang sudah besangu. Saban hari istighfar, salawat, tasbih. Wih, baya maninggal di kubur, oh, ma bidadari bakarubut. Payu, mana di sini urang kada tapi payu kita. Urang cueki kada bungas pang. Baya mati, uma direbutakan bidadari. Hih, bakanyang. Gagampangan di akhirat. Ayo, Guru Andi. Nah, bidadari di higa-higa mengawani. Siapa ikam ni, jar? Aku ini adalah amalan ikam menuntut ilmu di dunia. Uma aja ketahu. Ini bisa sambilan dua aja. Ih. Nah, pabila ikam mengawani aku ni, pabila aja? Sampai hari kiamat. Wah, apa ada nah? Wih, bungas Guru Andi, kada gampangan bungas bubuhan nang di alam akhirat. Ini kada apa-apanya di sini. Iya, mun di sini bungas ja, tapi nya bakantut kada bungas lagi, bakurang. Bungas, brek, jadi bakantut. Hilang bungas pahadangan baunya dahulu. Tapi kalau di akhirat kan bakantut lagi, harum tarus. Ayo, Guru Andi. Siapa kali gampangan ikam? Wah, semuanya harum, kantut kadada lagi, sakit parut lagi, sopisa tarus. Ayo, Guru Andi. Wih. Ayo, Guru Andi, tanang aja kita, biar di sini kada, di akhirat. Ayo ha, ada betaha. Dijulung urang bidadari ni, cuma pang kita ni baru handak di sini jua. Di sini bidadari apa ada, bidadari ada jua. Sabungas-bungas kita di sini ya, Marina ya. Kada bungas banar jua. Katiak babau. Nah, banyak nang babau di awak ni. Handak bapadah bungas. Kada kawa. Tahi hibak di awak. Tahi hibak kita ini. Ada bagayaan. Nih, di rambut. Tahi lutung kah? Di talinga. Nah, mata kau tahi aja nih. Hingus, tahi gigi habis. Apa bah? Deh, punya nih tuh. Bebisukan tuh, ayo. Kamana lah babungas Guru Andi? Deh, Guru Andi. Jadi kita sadar tuh lah. Yuha, dasar memang orang hina, iya aku nih pang. Nang kada bungas, iya aku nih pang. Nah, sepada urang kada bungas, akur. Man, dasar bujur. Jangan kada bentuk bungas, kita bentuk bungas, tah, tawa kasihan. Ai, hibak Guru Andi, di sini kaduk di Guru Andi nah. Di parut ni gudang tahi ni nang dibawa ka hulu, ka hilir. Hah, jadi gampangan nya kaluar. Iya, nang tu. Nang bakantut takurihing, nang manarima bilang satangah kada sadang. Ih. Ayo, gitu dunia sudah gambarannya. Mudah-mudahan dalam pertemuan ini kita sama-sama diberikan berkah oleh Allah, dimurah-mudahkan rezeki, dihindarkan oleh Allah bala bencana dan musibah. Apapun yang diberikan oleh Allah kepada diri kita, mudah-mudahan kita diberikan hidayah oleh Allah, memandang bahwa Allah itu baik, nang dijulungi sidin kepada kita, baik pun itu sehat, baik pun itu garing, baik pun itu kekayaan, kemiskinan, apapun, semuanya itu diberikan oleh Allah hati kita hidayah. Ini adalah baik agar hati kita sudah mulai dewasa. Sebelum kita berangkat ke alam barzah, kita sudah berdewasa berpikir menghadapi kematian, agar kada menyangkali takdir Allah. Dimatiakan Tuhan pun kita kada sangkal. Kenapa? Karena apapun gawian Allah itu baik. Selama ini kita banyak menyangkali gawian Allah. Kita kada handak kaya inilah, kada sanang kanapa kaya ini, kanapa, kanapa. Inilah adalah butir-butir kata-kata yang menyebabkan sangkal lawan Allah. Mudahan jangan ada lagi. Nang penting napa disuruh Tuhan kita gawi, nang kawa digawi kebaikan gawi, kawa menolongi urang, baik pun dengan kata-kata yang baik kita gawi, itulah sangu kita di akhirat. Tidak ada lain kebaikan dan menuntut ilmu. Mudah-mudahan kita semua diberikan berkah oleh Allah, anak-anak yang saleh dan salehah, dan mudah-mudahan abah mama kita, datu nini kita, keluarga kita yang sudah berpulang ke rahmatullah, dia diampuni oleh Allah Ta'ala segala dosa dan kesalahan sidin seumur hidup, dan mudah-mudahan juga orang-orang yang membantu di majlis kita, mereka diberikan berkah oleh Allah, diberikan segala hajat-hajat yang dikabulkan oleh Allah, dihindarkan bala bencana dan musibah, dan mudah-mudahan kita semua kabul segala hajat, hidup beriman, mati beriman beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala hadhihi niyat, al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa limuallimina wa qarabatina wa jiranina wa ahlina wa liman ahabbana fika wa liman ahsana ilaina wa lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma alif baina qulubihim muslimin. Allahumma alif baina qulubihim muslimin. Allahumma alif baina qulubihim muslimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.